Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Urmatlı bir toğandar, azırkı jaşoğuzda bardığımız akça tıyınğa muhtaç ekenmiz. Birok adamdardın bardığı göçölörde armandap, akçabız çok, akça tavalbaytabız, işimiz жүрüşpey yatat, tapkan dünyöbüzde bereke olbay yatat dep armandagın adamlar öte köp urmatlı bir toğan. Birok bardığımız imanımız menen esepteşip, uşu nerselerge köngül buralı. Bardığımızdan ırıskыбыз кең болып тұрғаны, ырыскы тараптан күчтүү болып тұрғаныбыз өтө жакшы. Бирок ошолго бир Алла Таала бул дүнүйөгө кандай нерсе жаратса дагы ошо эрежелерди, ошого мыйзамдарды койгон. Дүнүйөдө табуудагы, акча табууда, байлыктагы берекенин өзүнүн эрежелери бар. Биринчи эрежеси Алла Таалага такыба болуу. Ва ман яттакиллаха яж'ал лаху махража ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Кимде ким Алла Тааладан коркуп такыбалык кылган болсо, Алла Таала аны ар бир кыйынчылыктан чыгып кете тургандай ага бир эшик жазап берет. Кудай Таала аны ойлобогон жактан ырыскыландырат дейт. Бардыгыбыз ырыскы табууда, акча табууда өзүбүздүн мындай эсептеп койгон, белгилеп койгон жерлерибизди карайбыз. Бирок Алла Таалага такыба кыла турган болсок, биз эсептебеген жактан дагы, биз оюбузга албаган жактан да ырыскылар келе берет. Экинчи нерсе, ар бир дүнүйө кармоодо бир чынчыл бололу. Бардык соодагерлер чынчыл соодагер боло турган болсок, чынчыл соодагерлерге периштелер дагы аларга суктанып, алар менен сыймыктана турматтуу бир туган. Үчүнчү нерсе, бай болобузбу, кедей болобузбу, колубузду берешен кылалы. Адамдарга ушундай бир жоомарт колдорун сунганды үйрөнөлөр. Үйлөрүбүздө ушундай кең дастаркондорду жайып, адамдарга жүрөгүбүздү жаялы. Бул нерсе менен биз ушу Алла Тааладан келе турган ырыскынын береке болушуна өзүбүз себеп болобуз. Allah Subhanahu wa Taala özünün hadisi kudusinde ya ibn Adam anfiq unfiq alayk. O adam balası sen kolundu açık kıl bereşen bol men de sağa bereyin deydi eken. Urmatlı bir tuğan eğer bul dünyada bir musulman bolup özü Allah'a işenip durup dağı kolu cumuk bolgon özü sarang bolgon adamdan bir günü al dünyonu Allah Taala alıp koyat. Bir o özü kafir bolup durup da kafir bolup Kudayga işenbey durup dağı bir o şu bereşendik kıla turgan bolsa Allah Taala ağada dünya verip koyat. Hiç vakitte bul nerselerdi unutmaylı. Anam bul sadaka beriş bizdin gelatkan oğrularımızdı tozat eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem davu marutakum bis sadaka. Siler özüngördün oğrunardı sadaka berүү menen ayıktırgıla deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem da bir hadiste şu sadaka berүүдөн bирөөгө bereşendik kılууdan adamdın mal dünyösü kemibeyt degen. Eğer Peygamber'din sözüne iman keltire turgan bolsak daima kollarыбызды açık kılalı. Birok şeytan emne deyt eken. Şeytan oşo bir neseni bирөөгө жардам берейин, bирөөнүн көз жашын açıp koyayın dep niyet kılıp atsaң, senin akılına, senin sezingine uşunday bir azı kırıktardı salat eken. Ey balança, sen erten balan oğurup kalsa kantip doktorga görsetösün. Uşu nerselerdi ekonomda erten avariya olup ketsen emne olosun, erten kırsıktap ketsen emne olosun dep şeytan uşu jol menen azgırat eken. Eğer şeytandın jetegine gire bere turgan bolsa, Kuday saktasın, oşo nerseler taqdırыбызda bolup kalışı da mümkün eken. Eğer жоқ, ey Allah, kudreti var, Allah var, men bирөөгө boorekерlik kılıp atam, men özüme jetpey tursa da oşonu bölüşüp atam, Allah Taala bul nerseni jakşı görөт деген niyetimiz bolsa, Allah Taala kançalagan bizdi kırsık balalardan tosup koyuşu da mümkün urmatlı bir tuğan, bul nerselerge imanımız toluk bolsun. Anda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamdın malında zeketten başka dağı akılar var degen. Oşon üçün keybir baylarımız zeket berip atam dep ele oşo menen toktop kalat. Oşo baylarыбызга da kayırlarыбыз zeketiңер tuura bergile. Bирок andan başka dağı sadaka berip үйрөнгүлө demekçimen. Emi bunun törtüncü erecesi kaysı, törtüncü mıyzamı kaysı bu dünyönü bereke boluşunun degeni. Oşo bergen nerseleribizdi riya kılgandan, adamlar görsün, koca görsün, meni adam maktasın degen sezimlerden abaylaylı. Bирөөгө кичине жардам берип коюп атабыз, аны бүтүн телевизорлорго тарттырып, аны ушундай YouTube каналдарга жүктөп, ошондо мактана турган абалга чыгып алдык. Урматтуу бир туган, бул нерселер бизди берекесиздикке алып келет. Андан кийинки шарт, андан кийинки эреже ошо берген нерсеңди эч убакта милдет кылба дейт. Бирөөгө бир бечарага
bir boor orup bir neseni berебиz dagы артынан аңдып алабыз. Ал баласына bir жакшыраак кийим алып койгон болсо, менин берген акчама алып атат деп аны ызалап ушул нерсеге барып атабыз. Бул нерселер каталыктар, бул мындай кылган жардамдарыбыз, садакаларыбыз, берешендиктерибиз эч убакытта кабыл болбойт. Кур'ан-ы Каримде Алла Таала я югаллазина аману ла тубтиру садакатикум бил манни вал аза. О иман келтиргендер, өзүңөрдүн берген садакаңарды маң кылуу менен, ушундай милдет кылуу менен, ошо берген кишиге ыза жеткирүү менен бузуп салбагыла деген. Урматтуу бир тууган, сөзүбүздүн аягын эки периште күнүнө дуа кылат экен. Бирөө о Аллахым, ушу жоомарт кишинин малын толуктап бер деп дуа кылат экен. Экинчи периште келип туруп, о Аллахым, ушу сараң, колу куушурулган сараң адамдын малын жок кыл деп дуа кылат экен. Урматтуу бир тууган, ушу дуа менен аяктайлы. Жоомарттардын малдарын толуктап берсин.